Membru Asosiasaun Futeból Bobonaro hato'o pedidu ba Prezidente interinu Federasaun Futeból Timor-Leste atu adianta aprezentasaun delegasaun Kongresu FFTL ne'ebé tuir planu sei realiza iha loron 11 fulan Janeiru tinan oin. Ho razaun sira-ne'e, asosiasaun seidauk realiza hikas kongresu ne'ebé pendente. Ba notifikasaun husi Federasaun Futeból Timor-Leste, iha data dia 7 de novembro 2024, ho númeru referénsia 48/GAP/PR/FFTL/6/2024. Ba iha asosiasaun munisípiu lima, inklui munisípiu Bobonaro ne'ebé nia mandatu remata ona, atu realiza hikas konferénsia asosiasaun iha munisípiu ne'ebé iha parte seluk Federasaun Futeból Timor-Leste marka ona deadline 28 de novembro de 2024, atu aprezenta delegadu ne'ebé atu partisipa Kongresu Federasaun Futeból Timor-Leste iha dia 11 de janeiro de 2025. Mandatu Prezidente Asosiasaun Munisípiu Bobonaro, dia 9 de dezembro agora, ya, remata. Tanba ne'e, orientasaun husi Federasaun Futeból Timor-Leste orienta ona Asosiasaun Munisípiu Bobonaro atu organiza hodi hala'o kongresu munisipál. Tanba ne'e ami responde hodi horiseik hasai karta notifikasaun ba membru asosiasaun sira. Membru asosiasaun maka hanesan klube sira, ho tékniku, arbitrajen, ne'ebé horiseik ami fó ona karta notifikasaun atu nune'e ami realiza ami-nia kongresu iha dia 30 de novembro agora. Ita-boot sei rekandidata an, Sin, ita-boot ha'u sei, sei, ema na'in hira maka kandidata an ba hamutuk ho ita-boot? Sin, ha'u sei rekandidata, depois de pakote seluk, ha'u seidauk hatene to'o até a data. Iha ka ou la iha. Durante ita-boot nia mandatu, progresu saida mak ita atinje ona durante nu'udar prezidente asosiasaun FFTL Maliana? Sin, iha ha'u-nia mandatu, ami halo mós kompetisaun, fó mós formasaun ba arbitrajen, formasaun ba treinadór, formasaun ba treinadór feminina, formasaun ba klube-klube sira-nia treinadór. Ami konvida husi treinadór husi nasionál, hodi fó formasaun iha munisípiu Bobonaro.